Iepa lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalera ongi etorri kanpaina honetan azkenengoan emango mutazio edo gure kapitala zen hiriburu zenean The city is crumbling. Alariel the Everqueen, Queen of Avalon. Certainly not. Eta hor orden publikoa izateko eraikiren bat egin beharko dugu ondo jatoratu. Jarroli horrekin gure hasierako ideiak ikutara zuz ere egin dezake. Eta gero agian iparraldera joan hau gure lanatzeko edo horrelako zehoz. Destruction abounds. Further onward. Senri. You must restore order. Princess of the Asur. Ulthuan. I seek your protection. Protector of Ulthuan. Diplomas. At your service. Tirano. What would you have, Phoenix King, stranger? Prince of Ulthuan. Zuek erosatu horra. The sea is a cruel mistress. Paso. Gazte izango dugula. Gauzak hobetzeko eta joan daitezen eta
Vale, emango dugu apur bat kaino honi. Estrella, Speak. Yes. I will receive your petition in the name of the Phoenix King. Certainly not. Vengo si es. Velando. We are ill at ease. Nathlands domain. Chosen Abisha. Change is coming. Sail. Princess of the Azure. I serve the Phoenix King. Impossible. Futile. Our defenses will hold. Alariel's welcome. What brings you here? You may approach. I bid you welcome to the court of the Phoenix King. A foolish suggestion. Ja hauek zer eragitzen duten egitea. Urzuan bat da, hori gainera larrileria emango dizkio aplikazioa. Eta hori oso garrantzitsua izango da guretzat. Zeran jarraitu dutela. The Asur need me. Gainera zenbat eta min gehiago egin horren tropei, gero gu kontrarazo egiteko askoz ere hobeto. Printzipioz, arresiak euki barko genituzke, ez? Bale, arresiak ditu. Orduan hau ere kontu zion barko dugun gauza bat izango da. Vigilio, talos. Vigilio. Vale, infanteria gehiago dago, proiektu gehiago. Eurak artilleria hori guretzat ez da oso mesedegarria, baina saiatuko gara ahalik eta hobekien jokatzen. A ver. Guztiak bera. Zuek.
Northern Sea Guard! Archers! Serio, güey. Archers! Illyrian Reavers! Tässä on hieno oikein apua tässä pistätsiko. Archers! It shall be done! Spearmen! Orders received! Understood! We will obey! Noble! For duty! Loyal! As you say! Lacoy! Amen. Illyrian archers! Move! Swiftly! Setting forth! Nese tuko gara, Assa, advance! koetatik tiro egiten. To the fray! It will be done! Assyrian guides us! Ja korraa. Without fail! Northern Sea Guard! Archers! Apace! Orders received! For the king! Understood! Kutsunjohtaja ei täällä. Archers! Kill them! On me! For duty! Sinner! Defending order! Understood! Illyrian archers! Ja siis zate zuek, torri horra eta zuek. Horrantz. Northern Sea Guard! Arranoari. Archers!
Orders received. For order. Orders received. Loyal, Zuek, as you say. arranaren Understood. bila. Zuek jarraitu hortiro egiten. Loyal. Without fail. Death to all. Noble lord, moving out. Spearmen. Zuek, Attack. Death to all. ez, Illyrian reavers. plazara. We advance. Archers. Understood. Battle calls. Zuek, Your repair. Spearmen. Spearmen. For our ancestors. Your repair. For Old One. Zuek tiro egin hona. Northern Seaguard. To battle. Txapa, segun adorra. To battle. Kill them. Without fail. Make Ulfwed proud. Archers. Serve the king. Northern Seaguard. Attack! For order. Vale. Irabazi dugu. Hori da. Baina unitate pila daude dituzte. Hori ere oso ona da guretzat. Arranoa bizirik atera da. Hau, Talos. Venga. You are making a mistake. The gods are watching. Ja. Alariel the Evergreen. Lehenengo zu. Can I offer assistance? Treading lightly. Bai, zu. Queen of Avalon. Lakai Isha. El poder de Cain corre por tus venas. Jokatuko dugu. Pero Guk ere artilleria dauka.
Archers! Atzean. Guztiak. Of one's being. Isha will Halt! Sail! Sueko Ra. in thrust! Ultimo di round. Lakai! Suek. We will obey. It will be done. Ranori. For duty! Moving out! Chosen of Isha. The Sail! Lakai! Our magic is Servant of light. Guided by light. Ah, perché c'è sto in cedala. Questo We will obey! Alariel the Evergreen. Isha! Lithra! Hear my gifts! ha Acknowledge! pensato lui. Sinner! to the fray! Illyrian reavers! Loyal! Forse non mai tuo. Spearmen! Princess of Alquan! Vanui! It is done! Understood! Archers! Priestess of Isha. Lakai! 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 Se andate a pescare la pesca, guarda su. Illyrian reavers! To the fray! Assa forward! For our ancestors! Nakoi! Spearmen! Ancestors! To battle! We have sailed!
Ia egin dezakegun hemen. You forfeit your freedom. Under her protection. Protector of Ultron. Alariel the Everqueen. My loyal subjects. Alariel the Everqueen. Alariel the Radiant. Ser recluta de eso que busque. You must restore order. Priestess of Isha. Garrantzitsu izan. Speak. Your words shall reach the Phoenix throne. Certainly not. I'm waiting. You may approach and make your request. We are ill at ease. Mistress. Garraian,
izan paso. Bueno, ere, esan dut bideo hau datorrela. Gaurko egunean etorriko delako Overwatchen eventu berri bat, eta orduan Overwatchi ere gainapur bat sartu nahi diot, eta nire gainera DLC-a dato. Beraz abizan dapur bat, DLC-a itxaban arte egin dako esperimentuak eta kampaina. Beraz ez dut uste oso bideo luzea izango denik. The people are restive. Uste dut bideo hemen utziko dugula, pulzuan libre eta ateratu bat. Espero gustatzen zaizuela mini bideo hau, eta horrengoan gehiago.